Dinas Koperasi dan UKM Kota Denpasar jagi nenten ngicen ijin majeng calon pengelola koperasi yening durung negepin angga antuk sertifikat kompetensi. Perindikan puniki katujuang mangda pengelolaan koperasi sayuwakti profesional. Kepala Dinas Koperasi dan UKM Kota Denpasar, Erwin Suryadharma maosang, saking 900 koperasi ring Kota Denpasar, wau 50% pengelola, inggihan manajer wiadin pengawas sane sampun madue sertifikat kompetensi. Dinas jagi nangiang samian pengelola koperasi ring Kota Denpasar mangda madue sertifikat kompetensi malarapan antuk diklat uji kompetensi, inggihan majeng koperasi sane sampun madue badan hukum wiadin sane kantun ngurus badan hukum. Anggannyane jagi nenten ngicen ijin majeng calon pengelola sane durung madue sertifikat kompetensi. Apapun yang akan harus sudah memiliki sertifikat. Akan kami pertimbangkan untuk menyetujui, ketika mereka akan mencari surat apa untuk mengetahui. Nah, kami akan pertimbangkan untuk menyetujui mereka menjadi pengelola. Karena ini merupakan suatu persyaratan bagi negeri ke depan agar pengelola koperasi dikelola orang-orang yang profesional. Erwin maosang, parindikan puniki dahat mabuat sajeroning nincapang profesionalisme SDM pengelola, mawinan koperasi sayan nglimbak saha prasida ngarepin pesaing sane wenten. Darmawan, Bali TV.